tsawg lub li ne? Yog kuv tus txiv dlaab laus laus es nws txom txom nyem nws tuaj kuv muab ob lub rau xwb nyab. Koj nrhiav ob lub nrhiav koj khaws ib kawm mog. Tsis ib kawm, ob nyuag lub xwb mog. Nam puab mas tsis paub lus ua tsis taug tab mas tseem muab khaws tag nrho txiv dlaab puab. Nam puab mas ob peb lub xwb, yog plaub nyuag lub xwb. Plaub nyuag lub twg yog puas tau pab? Cas kuv faib, koj faib mas koj muab rau koj tus txiv dlaab mas koj tuaj tsawg. Kuv nchuav tag koj tuaj tsawg nkaus. Kuv nchuav tag koj tuaj tsawg tag. Me ntau hos me, tas me ntau me, tsis faib kiag kiag, faib kiag kiag pliag faib raws rau koj. Koj tuaj nchuav tag lawm koj tuaj tsawg, koj tuaj tuaj lub xwb twb yog hmoov zoo heev. No tsib pawg tsis tau ne, ntau. No tsib pawg. Ob peb plaub tsib rau. No tsib pawg mas. No tsib pawg. Tsib pawg tau ob tug. Nws thiaj pab faib lub rau laus hab os. Koj tsis tau tus. Laus, kuv cov nyab coob coob li plaws li faib rau koj. Cov nyab mas tsis kub tsuas sis thiab. Ob tug muab tso nuj li txhua, twb tsis tau los tsib pawg ne. Ib ob peb plaub tsib no mog. Ob lub no pab pob kws os. Ces nyab, mej lug khaws mej li os. Kuv faib sis npaug mej lug khaws mej li os. Saib yuav pawg twg, saib mej yuav pawg twg. Khaws khaws koj li mas me ntau. Ob lub pab pob kws ib ntsis li faib me. Peb leeg xwb ces muab faib peb leeg ib lub mog. Ces nyab has tas peb tso los pab pob kws hab no ces tso no ib ntsis seb nyab puab noj tsis noj es khaws koj pawg no mus xwb. Nyab has tas puj dlaab ne, puj dlaab hlub ne. Puj dlaab hlub koj mus saib hmoov twg lawm koj mus hu lus puj dlaab hlub lus khaws no. Puj dlaab, puj dlaab, hmoov twg a? Ntshe tawm nruab zoov ces mog es koj mus hu es nws lus khaws, kuv lug hu es nws lus khaws. Nyab Ntsuag, lug khaws pab na, kuv tub faib los koj tsis lug ntsis koj tas peb los ntau no. Khaws nyab Yias, ob pawg twg ko seb yuav pawg twg os. Koj muab pab raug li faib tag los npaum no xwb ne. Npaum koj xwb mas, ib leeg no lub xwb mas meb noj npaum twg ne. Tub los tub faib, cas faib tag los npaum no xwb. Kuv tub tas kuv khaws ob lub rau kuv tus txiv dlaab xwb ne. Cas khaws ob lub xwb cas tshuav npaum no xwb. Ib leeg ob peb lub yog tsis yog npaum koj xwb na. Yog npaum no xwb ces tuaj vaj npaum npaum xwb ces ua khwv khwv ua npua kub li kub yog tsis noj koj noj ne. Tsis noj tsis, tsis noj tsis, tsis noj koj noj koj, tsis noj tsis, tsis teb ntsis. Kuv tseem dlog tej lub pam quav no hab. Es cas faib tsis sis npaum li. Es koj tuaj los tsib lub mas koj yuav npaum twg ne? Cas kuv los tsib nyuag lub xwb. Es koj tuaj los tsib lub mas. Tuaj los tsib lub, ua li ces no, muab ob lub rau koj hab. Kuv li koj muab koj tes nyab Ntsuag li, nyab Ntsuag tub tsis noj ces muab rau koj mas. Ces kuv los kuv nqa mus. Nyab Ntsuag tsis noj li. Muab nqa khaws cia tom txaj, nyab Ntsuag kuv los noj. Ces mus rau tom txaj. Ho nyab Ntsuag ces chim chim tub tsis noj li. Tsis noj ces kuv nqa cov no mus khaws cia. Tshuav peb peb lub, peb lawm ces mej lam noj peb pab pob kws koj los. Ib co yog nyab Ntsuag li. Nyab Ntsuag tsis noj ces thiaj nyob nws no tsis saib nws no. Kuv cov no mus khaws cia puag pw. Nyab Kim kuv los noj. Ua li. No zam ntawm yus lub txaj, kuv cov mas hu loj cia hu loj tuag, tsis ua li lus ua lo, muab npaum no rau yus, nyab Ntsuag chim chim nyab Ntsuag tsis noj, yus los npaum no yus coj dai kiag ntawm no yus los noj no. Tej nyab no, tej nam no twb tsis pub luag noj hab, muab khaws nkaus cia rau ntawm tej yus hauv ncoo txaj no, yus noj ntxuav noj hli los noj no. Ntxhais, nyob nyob txoj pob koj muab daim vuv puab li tsis txeeb os. Muab tso ntawm no, puab mas hu loj theev. Nyob, tuaj los muam? Nws tsis os. Tuaj yog nyaj. Tuaj koj ho nyaj no, yog peb tus nyaj. Nyaj tsuv no, mej ho nyaj tsuv no. Peb nyaj tsev tes xwb nyaj. Cov nyab tsev nag hmo yuav noj pav no, qhwv los lub pav, peb faib pav no na, kuv tus txiv dlaab tuaj txom txom nyem tsis coj zaub npua tuaj pauv mov ho ua no tej tuaj pauv, kuv tas nws txom txom nyem ces kuv tsis yuav zaub npua kuv khaws lub pav no. Kuv ces faib faib pav taag na, nyab npau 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 tawg, tus nyab hlub npau npau tawg cia li muab cov pav tub cuav no rua tuaj rua kuv ntawm xub nplhav le, tawm zuj nraug zoov ho. Tus nyab yau ces tes khaws tub ruag pav ces ub nws loj tsawg theeb no ces kuv muab tas tus nyab hlub cov rua nws ces moov lub tom txaaj na tes ntshe cov pav zais kiag los tsawg theeb. Muam, cas kuv loj ob tug nyab, peb num los sib tsheb os, peb moov num los xaam khij os, peb noj mov noj pav tej los xaam khij. Kuv mas rhuav sab dlhau kuv ob tug nyab, kuv mas tes ob tug tub moov zus mas, ob tug nyab mas kuv mas rhuav taag kev los, cas kuv tsi xaav hais los yog kuv nyab, kuv hais los tus hlub ces tus hlub kheev num ib ntsis tab mas, tus hlub mas heev ib ntsis hab tab mas tus hlub mas, koj hais tsawg mas nws nrug koj sib tsheb, koj hais ntau mas tsw kiag tom roob lawm. Ho tus yau mas tso sab ntev ib ntsis tab tus yau mas nkeeg taag kev li. Tus yau mas xaav noj xwb, thaum twg tus hlub ua los ces txeeb kiag ua, thaum twg tus hlub ua los nws rau ces txeeb kiag rau tej os hais. Ub, kuv ob tug nyab mas ua hab mas kuv rhuav tiag rhuav tuag li os muam. Ua cas koj tsi xaiv li, koj mus yuav los ob tug nyab heev los heev nkeeg los nkeeg li ne. Es puab tas xav mam nyim no ces xav xaiv nyab ces coj tub xaiv xwb ntag, kuv tsi xaiv li os. Ho tias ob tug tub yuav mus xaiv los ob tug nyab zoo hov li os. Koj laug ces ntshe koj yuav ua qhiv tuag li os. Cas koj yuav tshev peb li ne? Heev los hov li os. Peb tub tshev na. Koj txhob tshev tshev, peb tsis muaj tus tub hab ces koj tsis muaj nyab li os. Tsis yuav, nim ntshai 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 luag tus tub mas, nim luag tub tsis nyob tsis los nab hnub zuv luag nyob es koj tub tsis kheev moog yog. Tub tsis kheev moog koj txhob tshev tshev tsis. Moog ces tsis laj yawg li. Ua mov koom koj ne. Koj ces koj nkeeg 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 ces tso los ntshe koj tsis laj yawg ho. Niam nyab ruag ces he tso los ntshe tub tsis laj yawg. Txhob hais rua koj tus tub, koj tas koj tsis yuav no koj tus tub twb nyiam nyiam xwb, hais hais nyob tsis koj tus tub tsis laj paub. Kuv tsis hais os. Txhob xwb moog tshev peb tso tom ua tom no tso tom tej zej zog no mog. Koj tshev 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 moog tso zej zog no tag ne. Ua li kuv lub maiv, ub, es kuv lub maiv nyob nws pem txaaj lauj, kuv twb tsis rhu lus. Koj cov nam nyaaj nkeeg luaj koj li, koj yuav ua cas li ne? Heev tsis heev mas koj tseem wb tseem kheev tab mas, koj nrog tuaj tus kuv li, tes nyab tus hlub tseem ua tag heev os. Yog koj mas yog tus hlub tsis luag. Tus yau mas tus yau yog nam nkeeg nkeeg, yog qhov nkeeg ces nws swb ntsis tab mas, tus hlub mas tus hlub ua num ntsis mas tus hlub yam heev tab mas tus hlub mas, koj tshev ntau tsis tawm plawg tom roob ua hoob nkaus xwb. Koj ces nkeeg nkeeg ces. Koj tsis hais los twb tsis ua li mas. Ua cas mej tshev peb li ne? Nyab niam nyab, tshawv saib luaj koj li niam nyab. Koj saib tus nam nyab hlub ces tus nam nuav mus. Saib los yus mas qhov muag koj qhov li li ho. Koj tsis txaj muag, koj tsis txaj muag tus no nyaj tsuav. Nyaj tsuav koj tuaj ne, tshev tshev tuag peb rau koj xwb chim siab heev no. Ob lub nyuam pav xwb koj mas heev tuag li. Koj heev tshev tshev tuag peb xwb ces ntshe peb yuav nyob tsis hloov faib cuab li hab lauj. Yog tsis tau xev koj peb tsis tau nyob li. Yuav mus twg los mus saib tsis no. Koj saib tus hov heev. Koj mas heev tag kev li tas lauj. Ua cas cov nyab koj es tus pluag twb heev li ne. Kuv mas kuv los ob tug nyab mas heev los heev tub tub nkeeg li os. Ua koj ces koj tsis muaj ib tug tub yau li hab ces ntshe koj tag ob tug koj ces ntshe koj yuav ua qhiv li os. Kuv ces ntshe nim hnub yog ob niag faib cuab ces kuv cia li ob tus me ntxhais los vauv ces ntshe kuv mus lawv ob tug ntxhais nyob. Ntshe koj mus lawv ntxhais xwb lauj. Yog heev tag kev li tas ho. Ua li ces, ua ces koj nyob koj tsis txhob hais hais kiag ob nam nyab os. Nyob tsam ces ob nyab heev ces ob tug muab koj tuav hauv ntaus ces koj tub leej xwb ces ob nam ntxhais tsis lug paab koj hab ces tsis muaj neeg paab los koj. Yog kuv ntshai heev ntshai tsam ntaus yug xwb hos. Yog noj ncau tshev ces tub los kuv ntshai tsam heev muab yug tuav tau ntaus xwb os. Kuv ob tug nyab mas, ob tug tub yuav los ob tug nyab mas heev ces heev tuag mas. Kuv mas naj hnub naj hnub chim siab li os muam. Ua li ces tsis txhob ceev ceev pem lawm. Puas los ua txhaj tsis puas los? Kuv mus tsev os. Nyob mas, yuav ua cas koj no? Nyob mas koj lawm los? Ces mus koj mog, mus koj lauj. Yog ob nam nyuas, kuv cav cav qha tso tas kuv tus nyab xwb. Ces tub txhawv los ces xwb peem los mas tsis muaj hais noj tsis luag tej nyab ne. Koj nim no thaum hov lug li hab. Kuv tub mom tau li, noj tau li, no ceev li, txhob hais hais li os. Zaj no tsis tsw hais os. Txhob hais li. Tsis peem os. Ces tej nyuag tub tub sab yus ua nam li os. Koj nyiam mob mob sab koj tus nyab ntshe zaj tsw hais os. Li puas lawm, tsis peem nqa kuv noj nkawd thiab. Nqa mus saib me. Mas kawg zoo ntxiag kuv nyob tej ntawd koob xwm poob hos. Kuj laim tom koj xob maiv, leej twg nyiam twg lub lam dab koj ne. Ua li xwb puas lawm. Tus hauv nug cawv ntshe kuv twb tu zog.